Imam Tirmizi bak saboh malam, gobnyan mantong manyang, meuninggai ayah teungoh ubit, mak gobnyan brat sakét. Pakon brat sakét mak? Karena mak buruh gasa, geujak keureuja uroe-uroe malam untuk geubi bu Imam At-Tirmizi. Imam At-Tirmizi hana geureumpok jak beuet, pakon? Hana soe jaga mak geuh. Gobnyan dari manyak sajan mak sayang that keu mak, bak saboh malam mak hana sehat. Kheun mak, "Tirmizi, wan mak, buka neuk pintoe bacut." Nyan lheueh seumayang Isya. Ubena lôn peuhah mak, ci peuhah lé. Keupeue mak tapeuhah pintoe? Lôn neuk hugôp badan, su'um badan lôn. Meuriang neuk. Peurasaan beu itamong angén, mangat sang neuk geupeugah. Ka geubuka pintoe. Jeuet ubena mak. Tôp bacut treuk neuk. Takot-takot meunyoe ka jula treuk leupie that angén. Tanyoe hana ngon talimbot. Ija limbot han sép. Nyan ban seudeh udeb Imam Tirmizi. Nyan tabaca nan kitab gobnyan rata kitab hadih na nan gobnyan. Kiban kehidupan gobnyan baroe jih, nyoe keuh lagée cerita nyoe, cerita singkat profil gobnyan. Tôp bacut treuk. Jeuet ubena mak, jeuet. Oh, watée geukheun lé mak jeuet geuduek jih. Mak geuteungeut. Imam Tirmizi han geuéh sampoe singoh beungoh. Geuduek geujaga ôn pintoe. Geucupet ngon gaki, nyoe meunoe geucupet. Teungeut geuh nyan geupeuduek ulée bak pintoe. Geuteupeue lé mak singoh beungoh geubeudôh geuseumayang suboh. Imam Tirmizi meutipék bak pintoe. Geutanyong lé mak geuh. Nyoe kan tangieng gob, tangieng aulia Allah. Rupa jih lagée-lagée nyan lah adab geutanyoe. Makanya ka han ék lagée nyan. Imbangi kehidupan geutanyoe ngat beureukat udeb. Bék talawan ma, bék talawan yah teuh. Leubeh-leubeh talawan gurée. Geutanyong lé mak, "Neuk, pakon neuk lagée nyan kapeubuet? Keupeue kajak duek bak pintoe aneuk meutuwah? Hana kaéh lom?" "Na mak lôn éh." "Man pajan kaéh neuk?" "Inoe ju mak lôn éh." Geuklik mak meuling-ling ie mata. "Pakon neuk meunan kapeulaku?" Sakét keu treuk nyan. "Meunoe mak. Meunyoe teukeudi lôn jak éh, lôn buka pintoe, lôn jak éh. Yo lôn, pintoe teutôp, hugôp droeneuh mak. Idroen peureulée angén ngat leupie badan. Adakala kon teutôp pintoe meunyoe lôn peuleueh mak, takot-takot teuhah pintoe. Idroen teungoh sakét kok itamong angén leupie droeneuh. Itanyoe ija tahan sép i rumoh." Geuklik mak neumeuthok-meuthok. Nyan keuh keujadian beberapa kali demikian. Allah menghadirkan manusia hebat, manusia yang mulia. Allah menghadirkan guru, bahkan guru para nabi-nabi, untuk gurunya At-Tirmizi. Tiep malam, Nabi Khidir ataupun Balyan bin Malkan hadir ke rumahnya Imam At-Tirmizi. Na padum-padum droe nyang neupeurunoe lé Imam Tirmizi. Imam Syafi'i nyan na neupeurunoe lé Nabi Khidir. Imam Tirmizi neupeurunoe lé Nabi Khidir. Karena gobnyan yatim hana gurée, geuyue jak lé Allah. Khidir, ipa aneuk murid sidroe keu saboh treuk. Neupeubeuet. Hana geujak beuet Imam Tirmizi, hana geujak-jak tao, hana lagée geutanyoe jak beuet. Hana geujak meuranto nyan. Mak di rumoh hana soe jaga. Sawa soe nyang hana hawa jak beuet. Soe nyang hana hawa keu iéleumé. Tapi meunyoe bit geujak tinggai mak di gampông. Meuninggai mak nyan, lheueh mak meuninggai, baru Imam At-Tirmizi neuteubiet. Ureuëng-ureuëng laén kok treb-treb jak beuet ngon gobnyan. Kabeh malém-malém mari duek. Imam At-Tirmizi nyan lheueh meuninggai mak, baru neuteubiet jak beuet. Neujak beuet rata gurée nyang na dalam daerah, dudoe geujak meuranto jroh. Hana treb-treb nyang geujak beuet. Na geubeuet nam sigoe minggu kabeh iéleumé gurée. Nyan, ukuran geubeuet abéh iéleumé gurée, abéh iéleumé teungku. Lagée Abuya jak beuet. Hana treb-treb. Nyan duek beuet laju teumanyong, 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 gurée geujaweueb, gurée geutanyong, lheueh geujaweueb geutanyong lom, lheueh geujaweueb geutanyong lom, dah geupeu jaweueb lé, nyan, iéleumé lôn kabeh. Nyoe droe keu uroe nyoe, kujak intat bak gurée lôn. Geumé teukeudeh. Gurée jak intat Imam Tirmizi. Abéh gurée nyang geuba. Hana treb keumudian gobnyan geuwoe menjadi orang yang hebat pada masanya. Periwayat hadis yang handal. Kelebihan beliau apa? Takzim kepada orang tuanya. Ilôn pih lagée haba nyan, lôn cuba bunoe teulat lôn jak lôn keuneuk perhatikan. Artinya apa? Taneuk ci amal siat. Hai ureuëng chik tanyoe. Hawa geubeuna tanyoe i sampéng. Siat hana meureumpok-meureumpok ngon mak lôn. Lôn peugah haba ngon mak ngon abé. Meunyoe aneuk meutuwah tanyoe taneuk peujak droe teuh ilée beubeutôi, taneuk peujak gob beubeutôi, taci peujak droe teuh ilée bacut-bacut. Imudi, alhamdulillah, dudoe teudong tahajud. Maka diaturankan sampai dengan sekarang. Kon tapeugah hana nyang tinggai, nyang odor-odor nyan geumaklumi. Yang namanya aturan itu terkadang-kadang butuh pemaksaan. Geupaksa tanyoe untuk beuet, geupaksa tanyoe untuk meuulang, geupaksa tanyoe untuk mengamalkan ilmu yang telah kita dapatkan. Kenapa dipaksa? Karena kita belum setia dengan ilmu. Karena kita belum jujur. Karena jihad kita belum sempurna. Kenapa belum sempurna? Karena kita belum bisa mengalahkan nafsu. Karena kita belum bisa mengalahkan syaitan. Meunyoe han ék tapeutalo syaitan, ancô geutanyoe. Syaitan musoh geutanyoe, nafsu musoh geutanyoe. Nyang ikheun lé nafsu nyang kon ata geuyue lé Allah, ipeurintah lé nafsu nyang hana geugalak lé Allah. Nafsu selalu bertentangan dengan Allah. Maka berusahalah untuk menjadi manusia yang jujur dengan diri kita. Artinya jujur kita dengan Allah, jujur kita dengan Rasulullah. Dalam udeb nyoe nyak panyang. Na ureuëng tanyong-tanyong di. Hai geutanyong, meunurot ingon-ngon lôn, ureuëng-ureuëng nyang seuleting ngon lôn. Ilôn nyak lagée nyoe udeb lôn, ilôn pih hana lôn po ku ilôn meunoe. Hana reuncana lôn ilôn lagée nyoe. Na ureuëng geutanyong, kiban cara Idong Nabi lagée nyoe udeb nyoe uroe nyoe? Neuéh tan sapeue tan, pajan neuéh? Hana kuéh lé ilôn kupeugah, ka jameun sit tan kuéh. Man pajan sit neuéh, trok lam kubu singoh kuéh. Nyoe inoe puwoe éh, teungoh-teungoh éh kai puwoe lé. Nyoe nyang yo ku trok keudeh, kop kupuwoe. Nyan teukepak-kepak, teuka naréh trok Mungkar Nangkir. Meunyo areh mangat lah jeuet peugah haba, tapi ngon-ngon. Nampak tamusyawarah. Ideh trok lam kubu nyan cukup brat. Maka tapaksakan droe nyoe ngat jeuet. Amalkan dalail khairat beutôi, nyoe gurée-gurée ureuëng glah tujoh, para dewan guru malam Jumat cobalah. Nyoe tanyoe tapeuingat Maulid Nabi, pakon lé beu that tameuseulaweuet nyoe. Quran beu that tabeuet, padahai tanyoe tateupeue Al-Quran nyan adalah salah satu jawaban nyang peureulée geutanyoe jaweueb dalam alam barzakh tanyoe. Watée geutanyong, "Ma imamuka, mana toladanmu? Siapa ikut, siapa yang engkau ikuti dalam dunia? Apa ikutanmu di dunia?" Imam geutanyoe adalah Al-Quran. Bagaimana kita menjawab itu kalau seandainya dalam keadaan geutanyoe lagée nyoe kita masih meragukan berita Al-Quran? Bék yo, yo, yak beuet. Yak beuet ju ilée, mai lom nyang teuka di yak beuet nyoe treuk kuta tapajoh ka pulan, ka pulen haya. Geujaweueb lé gurée geutanyoe nyang karang kitab Jarumiyah dalam Manaqib Syekh nyang karang kitab Jarumiyah. Peue neupeugah lé gobnyan? "La li sahibil ilmi maqutun." Jangan pernah kalian menyangka para penuntut ilmu yang setia dengan agama, dia akan hidup papa dalam dunia. Tidak akan pernah. Siapa pun manusia yang hidupnya untuk mengabdikan diri mencari ilmu agama, tanyoe tabeuet sabe-sabe, dan lheueh tabeuet tapeubuet, lheueh tabeuet tapeubuet, kini nyang siat, gobnyan beri jaminan. Nabi yang beri jaminan, "Man tafaqahu fi dinillah." Orang yang setia dengan agama Allah. Orang yang setia dengan agama adalah orang setia dengan ilmu agama. Artinya, geutanyoe han bosan-bosan bak taya beuet. Até geukheun tafaqoh, até wadan tafa'ala. Tafa'ala nyan até bina jih takalluf. Makna takalluf lagée nyang na dalam bahasa Minang. Kita tidak berhenti pada satu masalah. Tamat kitab akan tabeuet kitab yang lain serta geutanyoe amalkan. Tausahakan beu ék taamalkan. Tamita cara tailah daya beu ék taamalkan. Kiban cara lé nyang mudah badan untuk taamalkan ilmu agama. Kekalkan diri kalian dengan wudu. Bék beu meuseudeukah. Walaupun nyang tameuseudeukah itu teunaga, gotong royong nyan meuseudeukah teunaga teungku. Pakat ngon untuk jamaah nyan meuseudeukah babah. Pergunakan anggotamu pada tempat yang diridai oleh Allah. Niatlah untuk membantu orang-orang berbuat ibadah. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bék geutanyoe brok akai na ngon hana jaga tuboh. Han tapeugoe tatreun droe tok, teunang tinggai keuteumanoe jih lé aré. Nyan cukup jahé ureuëng. إن الله وملائكته يصلون.